Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning September shata 25 ya, gup shata praw 4 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw, Sumbwi ginwang masat 45 daptung kaw September shata 25 ya jahpawt hte hkying 9 minit 50 aten laman, Myen hpyen gumshan dap gaw wai nhtoi nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam nga ai re. Myitkyina kaw n rawt ai wai nhtoi nbungli gaw masat 2 daba ginra masat 45 daptung hpe numdaw kru lang dap bat kayin nna, nbungli bawm si 120 mama yawng 26 lang wa jahkrat gasat bun ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn, Myen hpyen gumshan dap ni majan byin ai shara shagu hkan nbungli hte bawm hkan gap jahkrat hkawm ai re hte, ndai zawn masat 2 daba ginra kata hta mung nbungli hte wa gap gasat bun ai lam ni galaw ai hpe shi sawk sinna shi tang madun da ai. Myen hpyen gumshan dap hte Pyithusit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai Lamyang hpyen man de shani shagu ngu na hpyen n-gun laba hte htu shadut htim gasat nga ai re. Myen hpyen gumshan dap gaw hpyen gasat nbungli, drone, laknak kaba ni hpe madung n-gun dat gap gasat nna lagaw lam hku mung htim gasat nga ai hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn ninghkap gasat nga ai re. Jet fighter nbungli hte bawm jahkrat gasat ai, drone hte mung bawm jahkrat gasat ai sha n-ga, gasat gala majan byin ai shara grup yin de, Myitkyina hkran maga de na mung laknak kaba gap gasat karum ai lam nga ai hpe shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai re. Ya aten, Myen hpyen gumshan dap hte Pyithusit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Waimaw Kanpaiti lam, Waimaw Jahpwi lam hpe bai ka-up madu lu hkra ngu ai masing kata, Lamyang hpyen man de n-gun kaba hte htim gasat nga ai masa re hpe maram lu ai. Manmaw hpyen man maga de mung, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat zing madu da ai shara ni de hpyen gasat nbungli, drone ni hpe madung jai lang nna gap gasat nga ai sha n-ga, lagaw lam hku mung lata lana htu shadut htim gasat nga ai hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat nga tingnyang re. Magwe ginra, Paumyu kata hpyen shamu shamawt hkawm wa ai Myen hpyen ni kawn, mung shawa marai masum hpe sat kau da nna, marai manga hpe rim woi mat ai lam chye lu ai. Kayin mung ginra Kawkring myu, Kawde Sai hpunggi jawng hta, Myen hpyen gumshan dap ni kaw laknak kaba gap bang ai majaw, hpunggi jawng hten za mat nna, mung shawa ni hprawng koi yen nga ai re. Myen hpyen gumshan dap ni kawn Samung Dingdung, Kyaukme myu, Pinti mare hta nbungli bawm ating ting gap gasat nga ai majaw, mung shawa ni a dum nta law law hten za hkrum mat ai lam nga ai hpe, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Sagaing tai Kale myu hta lai wa sai September shata 13 ya shani kaw internet phone line pat hkum mat sai majaw, mung shawa ni shada da matut mahkai ai lam, internet lang nna bungli galaw ai lam ni hta grai yak hkak jam jau nga ai re hpe chye lu ga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.